Ah, sanak. Lah panek dia mancari. Ko basobok. Mungkin sanak sudah ndak asing lagi. Sia urangnyo lah. Ah, sanak nan kalahiran 70-an atau 80-an, populer banget dulu mah tu ah. Ha, awak basobok jo urang ai kini, sanak. Akan awak tanyo lo, sanak, baa lo kolah sosok urang e gitu ah. Oke, sanak. Ah, ko nyo ah. Bang John Cakra, sanak. Ah, ko namo John Cakra tu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari jauah Uye dah tiba. Kita berselawat dekat sini. Uye jauh-jauh mencari pula. Iya. Di mana kau bersuara ni? Ah, iya, iya. Ah, oke lah, Bang John. Bia penonton wak sanang, bia penonton wak ko rami, ah, sanang lo nyo, sukonyo, nyo like-nyo, nyo komennyo, ah, dibagikannyo gitu kan. Kini wak ka batanyo ka Bang John kini ko mah. Ah, silahkan. Wak ka batanyo sosok Bang John Cakra ko ah. Pertanyaan boleh, Uye. Tapi nan dapat-dapat saja. Oke. Oke. Awak ka batanyo dek ko Bang John ah. Baa kok bisa Bang John jadi artis gitu ah? Baa awal mulonyo, sia perantaranyo kok bisa Bang John jadi artis gitu ah? Oh, begitu. Artis Minang gitu ah. Cubolah. Oh, begitu, ya. Iya. Sabananyo jadi artis ko mah, Ye. Itu dikaja bak kecek-kecek urang samo mangaja gunuang. Apa tu? Dikaja pun gunuang ko ah. Bak mangaja apa kecek urang ko ah. Nyo dikaja ndak bisa. Kalau lah tibo giliran awak tu, insya Allah nyo tibo. Oh. Baitu. Pangaik ko ka datang maelo, Ye. Mulia jo tuah jan dicacai. Tuah tahajan, kantuik tapancak. Iya, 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 iya. Tapi kalau lah tibo tuah tu ka awak, insya Allah kalau tuah dari Tuhan Allah, tibo ka awak. Tapi kalau awak yang mancari tuah, tuah tahajan. Oh. Kentut kita. Tapancak. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi ceritonyo, sabalun Bang John masuak ka dunia entertain ko, ya. Baa awal mulonyo Bang John kok bisa jatuh ka dunia entertain ko gitu ah? Oh, dunia entertain ko ibaratkan mengalir begitu sajo, Ye. Oh. Kalau Bang Cakra pun nampak mah, tu ah, silawet dulang. Iyo, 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 iyo. Siapa tidak tahu John Cakra? Iya, iya. Silawet dulang. Iyo, iyo, iyo. Pai sanjo, pulang lah parak siang. Banyak urang nan berang. Ado pulo nan sayang. Oh. Ah, kadang disangko urang awak maliang gadang. Iyo, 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 iyo. Jadi mengalir, awak tukang silawet dulang, itu kan senian tradisional awak. Iyo, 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 iyo. Yang religi, yang sifatnyo imbauan kepada masyarakat, yang memberikan nasihat lah di dalamnyo kan. Nah, iyo, itulah karajo ambo, Ye. Jadi tambah sendiri ado di dalam silawet dulang tu ado hiburan, kayak lagunyo, lagu India, lagu pop, lagu rock yang ndak ado dalamnyo apo ya? Isi rocknyo ndak ado dalam. Oh. Nah, itu tu. Ah, tu lo kalabihan silawet dulang ko, Ye. Iyo, iyo, iyo. Jadi tambah sendiri awak ado lagu-lagu dangdutnyo di dalam. Iyo, iyo, iyo. Jadi, baa namo ko, keinginan produser ado untuk merekam, ah, ko bisa nyanyi mah, gitu kan. Oh, ya, tanpa sengaja kan, tanpa disadari, banyak lah suko jo lagu-lagu, bagabuang jo Mak Lepo, Mak Itam. Iya. Jo Mak Itam, Mak Lepo, ya kan. Ndak pernah bagabuang jo Mak Siat, tu ndak ado pernah bagabuang tu. Jo Mak Siat deh, ya. Tapi jo Mak Ripat pernah. Oh, jadi Bang John Cakra ko mah sanak, kalau bagabuang jo Mak Siat ndak doh, tapi kalau jo Mak Ripat lai. Pernah, itu. Tapi kilaf doh dak? Kilaf ko tanpa sengaja ko. Kalau kilaf ko, ye, itu pakaian awak sebagai manusia. Iya, iya, tapi jan acok-acok nak kilaf, itu sengaja lah itu. Itu sengaja lah, ya. Oh, berarti Bang John masuk ke dunia keartisan ko, lah tibo masonyo se itu mah, yo. Lah tibo masonyo. Jadi, samo kayak Uye kan. Tanpa Uye sadari, Uye jadi artis gitu. Siapa artis? Ah, pasti ini kok Uye tak bisa menolak gitu. Baa ka baa, nan Uye lah jadi artis, gitu kan. Artis tu kan banyak kok. Ado artis tradisi, ado artis nasional, ado artis dangdut, artis pop. Kalau macam-macam lah, awak payah lah mengungkapkan itu sebenarnya. Oh, itu ya. Artis tu banyak galangnyo, tak? Uye artis jo, Pak. Lagu pandai, barendang pandai, ya kan? Mainan apo ko? Gitar ketek? Ukulele. Ukulele, santiang. Jadi, baco lah. Iyo. Berkecimpung-kecimpung bunyinya kan. Dan orang itulah menganggap Uye artis gitu, yang menyampaikan suatu hiburan kan. Itu artis. Betul, ya. Kalau untuk di dunia entertain-nyo, kalau untuk keartisan Bang John, untuk di Sumatera Barat ko, ko lah cukup terkenal lah Bang John Cakra ko dak? Amin. Alhamdulillah. Cuman salamo Bang John jadi artis ko, lah kama pernah Bang John jauah diundang show gitu, pay show gitu? Sagan, Bang, ya. Ah, sabuik lah. Sagan. Awak-awaknyo mah sabuik lah. Sagan, Bang, ah. Sabuik lah, Bang. Kama Bang paliang jauah tu. Jadi, gitu. Insya Allah, ye, nak, kalau awak meyakini suatu pekerjaan awak, itu, iyo batul-batul yakin awak, jadi hobi dek awak, kan. Insya Allah, bersyukur awak terus dengan apo yang lah diberikan Tuhan ka awak, kan. Jadi, abang, baa namonyo ko, iyo bana basyukur abang bisa jadi pandai di salawik dulang. Dan dengan salawik dulang ko lah, abang bisa, baa namonyo ko, mendatangi beberapa negara gitu. Kayak di Eropa, abang pernah ka Belanda. Oh, Belanda pernah, Bang, ya? Abang pernah ka Belgia. Belgia. Oh, jauh-jauh, ya? Abang pernah ka Jerman. Ondeh. Abang pernah ka Prancis. Ka Prancis, Bang, pernah, ya? Abang pernah ka LA. Oh, Los Angeles itu, ya? Ndak. Lubuak Aluang. Lubuak Aluang. Iyo, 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 iyo. Jadi, salawik dulang ko lah dikenal di beberapa macam negara, kayak di Eropa kan. Malaysia, Bang pernah salawik itu. Oh, gitu. Alhamdulillah lah, dengan kesenian itulah gitu. Jadi, jan anggap tradisi awak ko terkecilkan gitu. Bahkan urang luar nagari, kayak di Eropa, lebih menyenangi itu kesenian-kesenian tradisional awak gitu. Oh. Jadi, galilah kesenian awak ko dengan sedalam-dalamnya. Iyo, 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 iyo. Kembangkanlah, yo. Kembangkanlah. Iyo, iyo, iyo. Karena kesenian awak ko memang batul-batul dicari dek urang luar. Oh, berarti kalau tentang untuk dunia keartisan abang, tentang lagu dendang, lagu dangdut, lagu-lagu dangdut Minang lah gitu kan. Ya. Lagu-lagu kocak Bang John, kalau untuk dunia itu tu dak pernah Bang John ka kalua negara ya. Oh, iyolah pernah mah. Ndak. Pernah sabuik tadi, abang pernah. Kalau itu kan salawik dulang tadi ya. Iyo. Ah, balik kalau untuk lagu-lagu dak do kan? Dak do. Untuk salawik dulang baru kalau ke mancanegara ya. Salawik mancanegara. Cuman kalau untuk lagu Minang, abang yang pernah, Bang, ke Malaysia, Malaysia tu. Ke Malaysia. Atu samaso Bang di negara lua tu, Bang, bule-bule kan ancak-ancak itu tu. Jan ditanyo. Oi. Salamo Bang di situ tu, dak pernah Bang digoda di bule gitu? Memang itu tergantung iman awak lagi. Oh. Tergantung iman awak lah ya. Itu dunia kan. Nah. Kok sempat Bang sadang basalawik dulang di situ digodanya Bang di bule itu kan, dikijok-kijoknya Bang, baa ngana Bang? Abang goda lo. Ya kan? Ah, jadi model itulah sanak. Jadi, ya, Bang John Cakra ko yo sosok entertain yang kocak, yang komedian, sudah tu bisa kamari marah seh. Ka badendang jadi, ka basaluang jadi, pokoknyo untuk tradisi budaya lah, lain lah. Dapeklah kaji dek baliau gitu. Amin, amin. Oh, semoga Bang John Cakra sukses selalu. Amin, amin. Ah, panjang-panjang sadoalahnyo. Ah, tu. Panjang umua, panjang rasaki, panjang sukses, ya, panjang sehat. Ah, bahagia di dunia, sanang lo di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan lagi betul hendaknyo. Amin, amin, amin. Umua panjang, rasaki murah. Iya, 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 iya. Ciek pasan, Bang Uye. Anan urang rumah jan sampai batambah. Oh, indak, indak. Kalau acok lo batambah, beko awak juo nan dapek payah-payah. Iyo, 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 batua. Cukuik nan alah ado je lah. Jadi, jadi. Makasih banyak lah, Bang John. Iyo, Uye. Sehat-sehat selalu, Uye. Iyo. Uye semakin sukses dan semakin karirnyo makin naik andaknyo. Jadi, doa nan samo. Semangat tadi, Uye. Jadi, semangat. Jan patah di tangah. Semangat. Jan patah di tangah, ya. Ah, tu. Pokoknyo semangat. Tetap perjuangkan. Ah, spesial lah untuk penonton Uye lu, Bang John Cakra. Selagi, Terserah Bang John lah, baa Bang John manyapa penonton Uye gitu. Jadi kepada dunsanak-dunsanak, para penonton Uye jo Cakra andaknyo, di ma pun berada, gadang indak disabuik gala, kok ketat indak ka diimbaukan nama. Jadi kito pasan, selagi kito masih di rel kito perjalanan, insya Allah, kalau kito masih di rel tu, insya Allah, wak dak ka kama doh gitu. Kalau kito masih berpagang taguah ka nan surang tu, insya Allah, jalan kito luruih, bakato bana, tu nan paralu. Untuk penonton Uye mah, ya. Ah, tu lah. Iyo, iyo. Model itulah kato-kato bijak dari Bang John Cakra. Ya. Dan sosok seorang Bang John Cakra, ya, sanak. Jadikanlah pekerjaan kito adalah hobi awak, dan jadikanlah syukur. Iyo, syukur, syukur, syukur. Apa yang kito dapek ko. Iyo, iyo, amin, amin. Alhamdulillah. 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 Masya Allah. Oke lah, sanak. Ya. Sampai berjumpa di lain waktu, sanak. Mokasih lah manonton, mokasih lah manyimak. Nyo dulu ciek limo. Jadi, sabanyak tadi awak mangecek mah. Bakecek-kecek urang jauah bajalan banyak dipandang. Banyak mangecek, banyak salah. Kok ado tasingguang ka naiak, talintuang dek ka turun. Indak talatak pado tampeknyo. Suok takakidakan. Nan kida kok tasuokkan, nan di ateh takabawakan, nan di bawah takatehkan. Pokoknyo indak tapek lah kato-kato awak tadi kan. Jadi rila jo maaf kami pintak. Iyo, iyo, iyo. Kalau TV tu. Iyo. Nyo kadang-kadang sekian pembahasan awak tadi mah, mungkin ado yang ngecek awak sombong atau baa. Iyo, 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 iyo. Jadi, maklum je lah, awak anak mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, kok darah alun satampuak pinang. Kami tu mudo matah baru. Memang, iyo, memang lah bini awak kan. Iyo, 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 iyo. Mudo-mudo ayam lah. Mudo-mudo ayam. Ndak bujang ayam dah, yo. Mudo-mudo ayam. Iyo. Iyolah, sanak. Yup. Makasih banyak, sanak. Awak Panjulu Ye. John Cakra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.